Assalamualaikum. Ndra, Ndra. Waalaikumsalam. Loh, Man. Ada apa tuh situ kesini? Gue mau nawarin tas sama bini lu. Shh, jangan berisik, Man. Jangan keras-keras. Bini gue kagak suka sama tas yang gue beliin. Daripada mau mubazir, gue mau jual lagi. Shh, tapi pelan-pelan, Man. Aduh. Salam. Maaf kaki. Bang Udin, kau mau kemana? Mau ke rumah Mbak Ratna. Tak ada orang lah. Saya mau lihat gentengnya yang bocor. Ngapain pula? Semuanya itu udah dibetulin sama Bang Ojak, Babe, dan Bang John. Iya, kalah kok sama Bang Ojak. Kalah apanya? Bang Ojak itu pinter kali ngambil hati orang. Akhirnya. Kenapa lu liat, Im? Siapa yang ngeliatin lu? Ah, gue lihat ikan si Sopian. Ada. Udahan lo, Sopian. Iya, Be. Istri saya minta tolong saya nemenin dia di warung. Ternyata mancing ikan itu nikmat ya. Memang terasa berat menahan sabar, menunggu umpan dimakan sama ikan. Nah, tapi begitu ikannya kita dapat, rasanya lapang dada ini. Atau kata istri saya bilang, onde mande, rancak bana. Saya pulang dulu ya. Iya, iya. Ya, Pak Haji. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Rat, lu udahan juga? Si Uyuy mau besok si Ratna. Kasihan cucu gua di rumah sendirian. Gua gimana sendirian dong gua di sini? Lu kagak sendirian kan ikan banyak dong. Din. Lo punya baju lebih kagak? Bakal si Tisna. Bajunya dia habis, ketumpahan kopi gua. Gua mau balik ke kontrakan ngambil baju. Kontrakan gua masih dikunci, kuncinya dibawa si Opik, nganter paket ke Tangerang. Kalau lo ada, jadi gua kagak perlu ke rumah Haji Riri, ngambil kunci serep. Din, lu denger kagak sih? Kagak. Rasain lu. Kenapa sih tuh anak? Baru sama gue si Tisna. Baju barunya nyemplung di becekan. Terus baju yang dia pakai ketumpahan kopi sama gua. Sorry, Jack, gue nggak ada baju lagi. Ini baju baru. Emang baju lo habis juga? Loh, Mbak, kok turun? Ngobrolnya kelamaan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ih, di mulutnya ada kecebong. Kecebong? Ini cendol, bukan kecebong. Al, main bola yuk. Enggak ah, aku belum ganti baju, belum makan siang juga. Ya udah, aku main sendirian aja. Ya, kelebihan. Kelebihan berapa, Mak? Tunggu bentar. Mbak Yanti, kita jadi nengokin anaknya Mbak Ratna? Jadi, kan udah SMS Mimin sama Mas Pur, betul? Betul. Lo berdua mau nengokin anaknya si Ratna? Iya, Mak mau ikut? Enggak. Mak mau nungguin yang pesan kue nih. Katanya mau datang kemari. Kan kagak enak kalau kagak ada orang, ya. Tunggu bentar, ya. Nih, ada kelebihan kue. Bawa aja dah. Banyak, Mak. Bentar. Ada 4. Ih, ngapain sih lo ngikut-ngikutin gua? Siapa yang ngikutin lu? Gue menang. Emangnya balapan? Ah, terserah. Yang penting gue nyampe sini duluan. Mau nganterin kue emak? Mau tau aja lu. Cih, Po Uyuy. Orang ini rumahnya emak, masa manggilnya Po Uyuy? Emang gue di SMS sama Po Uyuy. Bukan cari emak. Lu mau cari emak? Bukan, Mbak Yanti. Mbak Yanti minta diantar ke rumah sakit. Mau jenguk anaknya Mbak Ratna. Po Uyuy juga? Kenapa? Bajunya Mas Pur lucu. Kerempeng, tapi keren. Ih. Norse. Norse apaan? Norak sekali. Kerse. Apa tuh? Keren sekali. Ih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Engkong kok lama banget sih? Maaf, kirain mama kamu pulang cepet. Nggak taunya besok si Budi dulu. Kong, tolong pegangin dong. Kenapa? Alia kebelet. Cendol manis dingin. Assalamualaikum, Dra, Dra. Waalaikumsalam. Loh, Mang, ada apa tuh situ kesini? Gue mau nawarin tas sama bini lo. Shh, jangan berisik, Mang. Jangan keras-keras. Bini gue kagak suka sama tas yang gue beliin. Daripada mau bajir, gue mau jual lagi. Shh, tapi pelan-pelan, Mang. Aduh. Tas apa toh, Pak? Aduh, celoko. Makasih ya, Bu. Ya. Mbak Surti. Mbak Tini. Mau kemana, Mbak? Mau beli gula. Beli gula? Beli gula aja pakai bawa tas baru. Si Ojak teh meni lama pisan, Pak. Nggak diangkat lagi teleponnya. Ya udah tuh, Bapak mau ngambil baju dulu di jemuran depan. Siapa tahu udah ada yang kering. Masya Allah, Ojak, Ojak. Ah. Nih, pakai ini aja dulu, tah. Masih basah, Pak. Ah, enggak tuh. Ah. Si Bapak mah nggak percayaan nih, lihat nih, tuh. Airnya masih banyak, Pak, tuh. Ulu-ulu, nyatis basah. Ya kan Tis juga udah bilang, Pak, masih basah. Ya udah tuh, Bapak mau pinjem baju tetangga aja ya. Nggak usah, biar Tis aja yang pinjem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jika pakai rok si Tis.